Хәлабзиақәа, ателехәаԥшцәа, аԥсуараҿы адипломатиа иааннакыло аҭыԥи уи аҵаки ҳарзааҭгылоит уаха. Дсасны даҳҭоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор, филологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Арда Ашәба. Арда Енвер-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша, бзиара иақәшәаша. Адипломатиа ажәа анаҳҳәо, ишдыру еиԥш, ари ажәа тәым ажәоуп, аԥсуа бызшәа иаланагалаз ажәоуп, аха аԥсуаа ҳҟынгьы иҟоуп ҳдипломатиа. Уи амоуп ахатә ҷыдарақәа. Ҳалагарц сҭахын аиҿырԥшрала. Дук иаҳмыррацәаргьы, адунеитә дипломатиеи аԥсуара иамоу адипломатиа аҷыдарақәеи, абарҭ реизыҟазаашьа. Ажәларқәа дара зегьы рмилаҭтә ҟазшьа ҷыдарақәак рымоуп. Дасу дахьынхо идгьыл ҿаҩеи агеи рыбжьара ауаатәыҩса шеиԥшым еиԥш, ауаатәыҩса дара рмилаҭтә ҟазшьагьы еиԥшӡам. Аиныршәара, аицәажәара, уск азы аибагара, уск аицынагӡараҿы аҳәоуеиқәшәара ишьақәгылахьоу аԥҟара иҭаршәны ԥхьаҟа ацароуп иаанаго, ҟазшьа ҷыдак, аԥсҭазааратә мҩа еицану хаз-хаз иҟамларц азыҳәа. Ҳәоук ианацныҟәо, ҟазшьак шьҭыхны ианцо, хаҿрак анаадырԥшуа, убри акәзар ҟалап ажәлар еиқәзырхо, рбызшәагьы рҵасгьы реиныррагьы. Аԥсуаа ҳҟынтә убыс иҟан, ауаҩы гәҭакык иманы џьара днеизар, ма акы даҳәоит, мамзаргьы еимак-еиҿак ыҟан, аус далацәажәарц днеизар, аԥсуа иҟазшьала ачеиџьыка ирхиоит, макьана дыззааиз издырӡом, игәы иҭоу ииҳәарц иҟоу. Аха ачеиџьыка рнапы дыркуазаргьы, сара сыззааиз аус иалымҵкәа шәчеиџьыка снапы сыркуам ҳәа иҳәон. Зынзаҵәык иадамхаргьы ачеиџьыка унапы уркызар, агьама убазар, уара уззааиз акәӡам, амни зҟын унеиз иажәа иаҳа анҭәа аманы, иаҳа ахаҵгылара аманы иҟалоит. Зынзаҵәык мап ацәукзар ачеиџьыка, агьама бара узнеиз аус мыӡбакәа. Ус анакәха, гәҭакык умоуп, нагӡатәык умоуп, убри угәҭакы, унагӡатәы намыгӡакәа цашьа умам, зҟын унеиз иаразнак иурдырит. Адунеитә дипломатиа аҟны ачеиџьыка акәӡам ихадоу, ихадоу иҟалоит еиуеиԥшым, ма бџьарла, мамзаргьы мчыла, мамзаргьы хатәы ҭахрак аарԥшрала. Адипломатиа анаҳҳәо, хымԥада, иамоуп ахатәы хырхарҭақәа. Ҳарзааҭгылап аԥсуараҿы адипломатиа иамоу ахырхарҭақәа. Аԥсуараҟын аԥсуара ажәа ҳҳәаны, даҽак ацҳҵозар дипломатиоума, даҽа ҵас қьабзума, аԥхьа дгылоуп ауаҩы аԥсуара ныҟәызго, ҽыԥныҳәа змам, зажәа иазыӡырҩуа, зажәа иазхәыцуа, зажәа иамеижьо, зажәа аҵыхәанӡа анагӡара зылшо ауаҩы, урысшәала иаҳҳәозар, апринцип змоу. Зус намыгӡаӡакәа ишьҭахьҟа ихьамҵуа ауаҩы. Ихазы акәӡам, ажәлар рзыҳәа, аԥсуара иаҵанакуа азыҳәа. Иаҳҳәап, убраҟа ахырхарҭақәа ртәы ҳҳәозар, уара иутәым, шьҭрала, биԥарала, ԥхӡашала иааумхәаз дгьылк, ҽа хәыҷык, ӡак иадамхаргьы, иацҵаны иугарц уаҿызар, мамзаргьы мчымхак уварҟан инхо идгьыл уара иугар уҭахызар, усҟан убраҟа иааԥшыроуп аиҳабы иажәа аиныршәара. Абраҟа узлацәажәо, ушцәажәои, мамзаргьы, иаҳҳәап, ҩыџьа иеибагаз мааибызар, аҷкәыни аӡӷаби аҭаацәара иаԥызҵо. Урҭ дара ракәӡам, реиҳабацәа урацәажәоит. реиҳабацәа ирыԥхашьаны дара залгоит. Ааӡара рымамзар, аԥсуара захьӡу рзымдыруазар, уи даҽа зҵаароуп, иҵегь ҟалоит. Иҵегь еиԥылара, иҵегь еицәажәара, иҵегь аилибакаара, иҵегь абжьацәажәара. Аха абра иаҳҳәозар, уажә иаҳҳәап, аԥсуа ахкы, аҳәашьа, аушьа, уи ушмаҷу инаркны ауаҩы иааӡара. Аҟәыш иӡбашьа, аҟәыш иажәа акышьа, аҟәыш ихыркәшара ажәаны иҟазароуп. Аԥсуаа ҳҟны иҟоуп аимак-еиҿак змаз еишьцәас иҟеибаҵеит, аимак-еиҿак змаз рҟны иҟоуп акык ацҳара ыҟоуп, саҭамз иԥшӡамзар ҟалап, аха ҵасуп, аԥсуаа иаҳтәуп. Аԥсуаа ҳҟны иҟоуп зтәы мап ацәызкыз аԥсуара зыҳәа. Ихадоу абраҟа ибжьацәажәо уаҩуп ацҳаражәҳәаҩ. Дыцҳаражәҳәаҩны иуеиҳәаз ажәа мԥсахӡакәа инаганы изауҳәо, иуазҳәаз иаҵкыс ҟәышрак ацҵан, рҟәымшәышәрак ацҵан иузҳәозар, еиныршәара аганахьала, убасҟан иаҳагьы абжьаҟазара зылшо уакәны уаԥшуеит. Адипломатиа анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа иргыланы ибжьаҟазоу ауаҩы, ара уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, иԥышәа ыҟазароуп. Аха дазызнеиуа аус зҿы еилирго, ус иҟалазаап хҭыск, зегь раасҭа ихьанҭаз аус аӡә дазыркит, аҩбатәи дазыркит, ахԥатәи дазыркит, аха изымыӡбеит. Аҵыхәтәаны аԥшьбатәи иазыркыз илшеит аӡбара аус идырҵаз, абжьаҟазара ныҟәигеит. Аҵыхәтәан ус иарҳәеит, уара арҭ ахҩык раасҭа еиҳа ԥышәа уман, уреиӷьхеит ҳәа. Ус дырҽхәаны ианиацәажәо, ус иҳәазаап, уи са сакәӡам изыбзоуроу, зҿы снеиз аилкаара рыман ҳәа. Уигьы еиҵауланы уазхәыцыр ауеит, хымԥада, зҿы аус умоу аилкаара лаҟәызар, егьа анс уҳәаргьы, арс уҳәаргьы, иҟоуп амеханизмқәа уажәраанӡа ишышәҳәаз иазаагара, аха иуадаҩхар ҟалап, аилкаара змоу уаҩ иҿы аус еиҳа ирласны аҭыԥ иқәуҵозар акәхап. Ишәҳәеит ара уажәраанӡа иара адипломатиа ахырхарҭақәа иамаз зегьы, аха ҳазааҭгылап даҽа зҵаарак, абри ажәа ҵакы, ажәа маанақәа рҵакы адипломатиаҿы. Аԥсуараҿы зегь раҵкыс ихадоуп. Аԥсуа хаҵа данцәажәо, акәымӷ цәалыҳәҳәо, мчыла изгап ҳәа уалагар, убри усҟан уантәоу аамҭазы ҳәа иуӡбазшәа убоит, аха уи еиқәтәаӡом. Имжьыжькәа иарбанзаалак ауаҩы изнумыжьроуп. Ибжьацәажәо, ибжьаҟазо есқьынагьы иара ихахьы игоит ааԥсара, арыцҳара, хықәкыс имоу, аимак зыбжьоу реиныршәароуп. Убри азыҳәа ажәа маанала дцәажәоит ауаҩы, илакҭа иаҳәоит, згәы цәҟьаны иҟоу ауаҩы еснагь амц дазыҵҟьоит азыҳәа, ухы наиқәкны, уара абри умоуп, гхас абри иашамкәа иҟауҵеит ҳәа иуҳәар, идикылаӡом, иаҳагьы дӷыӷкны дцәажәар ҟалоит. Убри азы ауаҩ ҟәыш еснагь, аԥсуаа ирымҳәои, аура шахабала иркуеит ҳәа, убри азы иара жәа маанала аԥсҭазаараҿ иҟалахьоу хҭыск, уи ахҭыс зыхҟьаз, иаднагалаз аҟәышцәа, уи шарыӡбаз, нас ишеишьцәахаз. Аԥсуара аҟны иузымыӡбо акгьы ыҟаӡам, иулаҽыз аҟазшьа бааԥсы улумцар ҳәа. Иаҳҳәап уажәы, аҭәҳәа ҟазҵо ауаҩы даҭәҳәаны ишихәышәтәуа еиԥш, иҟоуп ажәа зҿаҟны иааиуа, адоуҳа мчы зманы. Ажәытә ирӡбахьоу, ажәытә ишьақәгылахьоу убарҭ ажәақәа ааԥсахны, иара еихышәшәо, иаҵкыс еиӷьнгьы иахьа иуҳәар амч амаӡам. Амч амоуп, избанзар, иара зқәу адара кәац, доуҳала аԥсуара иаҵанакуа аиныршәара аҟны умҩахыҵны мчыла ҳәа Уалагар еидуҵап уи. Еидуҵап, мчыла армаӷьырмахәыҭ имааибуа акәны иҟалоит. Иҟоуп анарха змоу, иҟоуп анарха змам, аҩны андыргыло маҭәахәыс ишьҭырхуа. Нарха змамкәа, иаҳҳәап, мчыла ианурышәа зегь акоуп, уара ашҭа унҭыҵыр зегь акоуп, аимакра ауеит. Убри аимак ҟамларц азыҳәа анарха змоу ажәа, жәамаанала уаҩы ихшыҩ аҟны иааган, уи шмыӡуа, уи ҳәатәыс ажәлар ишроуа, уи аимак-еиҿак, абзҳәацәа шыҟоу даҽакы ахьындырҳалар шрылшо реилыркааны еиныршәан данцо, амни ажәа мааноуп еиқәызҳәало. Ауаҩытәыҩса, аԥсуаа ирымҳәои, улахь уџьмышьа ыҟоуп ҳәа иамҳәаӡакәа, игра, игха ирдырны, ари ашашьас иамоу мҩасгьы абри ауп, сара сыԥсҭазаара аҟны сзықәшәахьоу, исаҳахьоу ҳәа дналагоит, дара рхы нарықәымкыкәа, дара рыӡбахә мҳәаӡакәа, убасҟан зынӡа ахырҽеира иашьҭоу уаамзар, усҟан иӡырҩӡом, аха ацәгьара иалҵыр зҭаху, ҳәатәыс ауаа рҟын зыӡбахә мнеир зҭаху ракәзар, ацәгьара иазхәыцуа. Усҟан убри иажәа иацныҟәоит, абааԥс, ҳабжьацәажә, иахьуҳәо ҳаҟоуп ҳәа. Насгьы амни инеиз ихыԥша. Инеиз уи иахьа далҵны дымнеиӡеит, ажәлар игәарҭахьоу иоуп азыҳәа, убри ихыԥша, иажәа, иҟәышра, иазнеишьа зегь аӡбо. Аӡәы акәым, ҩыџьа-хҩык изцәыԥхашьаша даҽа ҩыџьа-хҩык ицны днеизар ҟалоит, зызлацәажәо аус зеиԥшроу реиԥш, аха амни ажәа маана имҩақәнаҵоит, дасу иалихша амҩа инарбо. Иара адипломатиа анаҳҳәо, зегь раԥхьа иргыланы ауаҩы адҵа ирҭеит. Адҵа иара изы ихықәкны иҟалоит, ахықәкы наигӡароуп. Иахьынӡаздыруа, иара ахықәкы анагӡараҿы иҟан еиуеиԥшым азнеишьақәа, еиуеиԥшым аформақәа, ус ҳҳәар ауазар, ҳарзааҭгылап убарҭгьы. Дарбанзаалакгьы ауаҩы напынҵак ҳамоуп. Ажәытә акәзар, иаҳҳәап, аӡәы дшыԥхаҟазан, даҽаӡәы алуқәа ҟаиҵон, даҽаӡәы дцәаҳәаҩын, даҽаӡәы дынхаҩын, даҽаӡәы жәлар рус еилиргон, иӡбон. Абри унапы иану аус иарбанзаалакгьы ауаҩы зхы иазырхәо игәаԥханы ишидикыло, дшахцәажәо есқьынагьы уазҿлымҳами, алу ҟазҵогьы, аҩны ҟазҵогьы, аҽызырхәмаруагьы, уара узлагылоу ажәлар рҟын уус ишазнеиуа анубалак, еснагь ухы ус адуло. Убри азыҳәа, иарбанзаалак ус узлацәажәо, унапы злаку уҟазара аҟын, ҟазшьа бзианы Анцәа иулеиҵаз ужәлар рҟын ихьӡырҳәаган иҟаларц, ихырҳаган иҟаларц азыҳәа, ара иаарԥштәуп ачҳара, амцәара, аиҿырԥшра. Аус узлагаз иуду қәнаганы аҵыхәанӡа қәнагала анагӡара. Ажәлар реибыҭара, ажәлар рҳәоу еиқәыршәара. Аԥсуаа зегь гәарҭон, иаҳҳәап, абнаҵәҟьа гәынқьуеит, аиха аҿы ҿамҳәакәа, имҵәахыкәа уман уцар ҳәа. Абри еинышәаран иоу усгьы ргәы ахәра ануп, ихыхны иҟоуп, жәак иахьазыҵҟьар иҟоуп, убри азыҳәа, иара ихықәкы наигӡарц азыҳәа, рызынтәык зегьы ихәшьадуан, рызынтәык зегьы еилиргон, рҟазшьа даԥеиԥшуан. Аԥхьа алшара риҭон, иҟалаз шыҟалаз, имчны ирҳәар ҟалон, аха амчра ԥсыҽны излацаша аус алакҭеи аҟазшьеи ажәеи ааирԥшуан. Ҽакала иаҳҳәозар, уԥсихологзароуп. Аԥсуаа уи ирыгӡамызт. Аԥсуа еснагь иажәа акырӡа дацклаԥшуан. Акырӡа иамаз аҟазшьеи аласреи амчреи ааиԥшуан. Аԥсуа есқьынагь дшәаӡомызт инақәнагаз абџьар аҵкыс иҭҟьоз ажәа иҿан, аха хықәкыс имаз аршәара акәӡамызт, хықәкыс имаз уи нахыс иара даныҟамгьы, убырҭ дара еицәажәо иҟазар акәын. Зчеиџьыка еилазымҵаз ауаа еицымчоз, Уи ус еицынхон, еснагь аҵәы еиларҵалон. Убри азыҳәа ауаҩы инап ианыз иарбанзаалакгьы аҵыхәанӡа инаигӡон, алу злымҵуаз ахаҳә иалхны иуҭоит, аԥшра амоуп. Аха аџьықәреи ахаԥсаны уанылаго, алу еиҟәжәар ҟалон, ус анакәха, унапкымҭа ԥхасҭахеит. Уажәа иуҳәо амч амамкәан башан иуҳәозар, даҽаџьара ааԥхьара уоуӡом, даҽаџьара рус уалацәажәара узыҟалаӡом. Иҟалахьан акырџьара, иаҳҳәап, абарҭ еснагь ирҿакуп, шьажәба аауам, иԥсуам, ашьоура рыбжьоуп ҳәа. Ахаан азыҳәа абиԥарала имеицәажәоз иахьындырнышәахьаз ҟалоит, даараӡа иацклаԥшны уи Аԥсны, уи Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ҳҟны, избанзар, аҟазшьоуп абраҟа иҟазҵо, зегьы мҩақәызҵо. Аус еилыргароуп уажәы ҳазлацәажәо. Иҟалоит аус еилыргара мацара акәымкәа, ус џьара шәеицны-шәанцо гхак ихьзар ауеит уаҩыза иаҳҳәап, аха иҵауло жәеицааирак ыҟоуп, сгәанала, уи иахьагьы хымԥада ҳхы иаҳархәоит, илахь ада ԥымҵәакәа ихьыз игха ирдырра ҳәа. Уигьы дипломатиами? Илахь ада ԥымҵәакәа ҳәа ззырҳәо ауаҩы акырӡа азҵазкуа ажәоуп, иашаҵәҟьаны, ҳаӷоу илахь ада ԥҵәааит, ҳалахь ада ԥуҵәома? Ҳара ҳаԥсҭазаара, ҳаԥсуа ԥсҭазаара унапы иакуп, ҳарманшәал ҳәа иҳәоит ауаҩы. Игу-ибзоу иаҳҳәап, ауаҩы иурдыруазар, ҽԥныҳәада. Убраҟагь иҟоуп ажәа маана, убраҟагь иҟоуп азнеишьа, убраҟагь иҟоуп ахымҩаԥгашьа. Ҳабжьара инхааит, уаҳа ҽаџьара еиҭаҳәатәыс уаргьы иусҭом, саргьы еиҭасҳәом. Абри аҩыза агха умыхьын ҳәа. Иаҳҳәап, ҩыџьа еицҽыжәлан ицоит быргки ҷкәынаки. Аӡы ирроуп. Аԥхьа аиҳабы аӡы дҭалазар, иҟамчы, икәадырырҭа иаҵеиҵазар, иаанаго иоуп аӡы сыраанӡа уҭамлан аӡы ҳәа. Аха аиҵбы изгәамҭакәа дицҭалан аӡы иқәиҭәазар, аӡы ианырлак, хымԥада, еилиркаауеит, абри адырга иаанаго абри ауп. Ҽазгьы умыхьын. Ҽазны ажәлар аҟын сара сакәымкәа уаҩы ццакык ҽаԥны акәиҭар, уаб иԥара уаԥсам, уара еиҳабыра иҵабырг ныҟәымгеит ҳәа убысҟан улахь ада ԥҵәоит ҳәа ииҳәоуп. Ауаҩы џьбараӡа, иаҳҳәап, амҵ иазыҵҟьо ауаҩы аизара аҟны диқәшәеит иаӷа. Иҟалаша дырны аиҳабацәа аҟәышцәа неин, шәанаџьалбеит, ламыс шәымазар иахьатәи ҳгәырӷьара аҟын сыдшәаҟамлааит ҳәа, ҳашәмырԥхашьан ҳәа. Уи аилкаароуп. Уара уԥсраҿы, убзараҿы ауаҩы ҟәыш дымнеир, ажәлар инеихәаԥшуа азҵаара рызцәырҵуеит, абарҭ зымааи, аиӷара рыбжьом. Ус анакәха, ушьҭантәи угәырӷьара аҟынгьы иахьа иааизгьы ааиӡом. Ауаа урылырцеит ҳәа аанаго аҟазшьа аауарԥшыр, ус анакәха, ухы уацклаԥшыр акәхоит, ухы уақәӡбар акәхоит, избан сзыццаки ҳәа. Еснагь ауаҩы дҵаауеит иеиҳа здыруа иҟны, абри бҩыза сақәшәеит, абри ҩыза саҳаит, ишԥаҟасҵари? Сышԥазнеири, ишԥаӡбатәу ҳәа. Ҵаара ԥхашьарамзар ҳәа. Ҵаара ԥхашьарамзар ҳәа убри ауп, аҳәынҵәа уҭаԥалаанӡа. Зынзаҵәык уанҭаԥалак нахыс зегь акоуп аҳәынҵәа ашьҭа анхо. Ма ушьҭа аҳәынҵәа аҟны инхоит, мамзаргьы умаҭәа аҟны инхоит, убри аҟынтә ацқьара еснагь ацныҟәараҿы, иашангьы иуҳәеит, ҵаара ԥхашьарам, аԥсуаа ҳҟны ихадоу ажәаны иҟоуп. Улахь ада ԥҵәаӡом уанҵаауа. Ауаҩы ԥсабарала излоу дыҟоуп, иҟоуп ирааӡо ҿырԥшыла. Сыззааирц исҭаху адипломатиатә ааӡароуп. Уи зегьы ирылымшозар акәхап, аха аԥсуараҿы аԥсуара ныҟәызго уаҩы хымԥада ддипломатымхар ауӡом. Аха иҟоуп даҽакы еиҳа уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш аус еилыргара иазҟазоу. Уажәраанӡа ишәҳәон, аӡәы аҽыбӷаҟазара дазҟазоуп, аӡәы ашәаҳәара дазҟазоуп, досу дызызку шыҟоу еиԥш. Абри адипломатиатә ааӡара ҳазааҭгылозар еиҵагылоу абиԥарақәа рзы ҵакыс иамаз иаҳдыруеит, еиқәхеит Уари, Дада, Мақәа ҳәа. Убригьы ҳазааҭгыларц сҭахуп, иахьантәи аауа зегьы ирзымдыруазар ҟалап, саргьы ааигәоуп иансашәҳәаз, исыздырӡомызт, амала исаҳахьан. Ҳазааҭгылап адипломатиатә ааӡара еиҵагылоу абиԥарақәа рзы ҵакыс иамоу. Аԥсуаа ҳҟын еснагь иҟан еибааӡара. Шәарыцара ицоз ауаа уажәнатә иддырҵон абна бызшәа ахьӡ ԥсахны, абџьар зку, ианику, абџьар ахы ҭаны ауаҩы ишиқәымкыша, иара амарҭқәа зегьы аԥҟарақәа ыҟоуп, уи аԥҟара уацәхьаҵыр, машәыр узнауеит. Аус еилгара рҟынгьы аҭакԥхықәра даараӡа иудуп, шьоукы рлахьынҵа уалацәажәоит, шьоукы рԥеиԥш уалацәажәоит, иуҿаҟәар ҟалоит, рымҩа аауртыр ҟалоит. Уара уцҳауп. Уара абри ацҳа аҵәара иузықәымгар, аимак-еиҿак змоу аҟазшьа уҽақәмыршәар, агәнаҳа уара иудхалоит. Убри азыҳәа хаҵа бзиаӡак дыҟан, Ӷәада исаҳаз, Ӷәада ииз ажәоуп. Мақәа захьӡыз, жәлар рус иалацәажәоз, изыӡбоз, ана уаала, ара уаала, ҳус еилырга ҳәа рҳәон, шьҭа иуаҩыбжара дынҭыст. Абри иҩны акәасқьа аҟны дыштәаз шьоукы ашҭа инҭалт, иааԥсамҭа иақәшәама, иатәеимбама сыздыруам, абри рус ишақәнагамыз, иаҳа џьара иадцәыланы абас еиԥш иӡбеит. Ашҭаҟны ахәыҷқәа хәмаруан, аӡәы акы даргәамҵын, дрылҵны дааин, акәасқьа ашьапаҟны дтәан, амаҭ иааиз рус еилзыргоз Мақәеи дареи реицәажәара иаҳауан, абри маҷк игәамԥхеит Мақәа захьӡыз ицәажәара. Урҭ ауеишьҭын ицеит, иргәаԥха-иргәамԥха. Мышқәак ҵит, егьит, асоф дықәтәан дыԥшуеит, ахәыҷқәа аимҵакьач ихәмаруеит, аимак рыбжьалеит. Уажәраанӡа амни акәасқьа ашьапаҟны итәаны иӡырҩуаз ибжьы геит: ишԥашәҭаху, ишԥаҳаӡбари, Мақәа иеиԥш акәу қәнагала акәу ҳәа. Оҳ, ари закәи ииҳәо, Мақәа иеиԥш акәу, Мақәа ианбеиӡбахьаз қәнамгала ҳәа, ус дазхәыцит. Уааи, иара иҳәан, дааиган, изакәи шәшыхәмаруаз, абас убжьы ган исаҳаит иуҳәаз, иашан исаҳама ҳәа, иашан иуаҳаит. Ишԥыҟоу Мақәа иашамкәа ишԥеиӡбоз? Жәаха ҽнак абра шьоук уҭан, абарҭ рус абас иуӡбеит, абжьааԥны ус иуӡбаӡомызт, ишықәнагаз абас изымуӡбазеи ҳәа. Мақәа дазхәыцын, уара иааԥшуа рызынтәык зегьы иӡырҩуа, убырҭгьы аиаша ахәахәа еилдыргоит, абри акыр еилызкаауа аӡә иоуп, егьырҭ хәмаруан, ари дысзыӡырҩуан, ус акәзар, сара сызҿу аус аҟны, жәлар рус еилыргара аҟны акы еилызкаауа, иаԥсоу исыҵагылаша абри ауп иҳәан, иахьарнахыс уара сус анысыӡбо, сааигәа утәазар сҭахуп ҳәа, абри хәыҷқәа ҷыда азыҟаиҵо иӡбеит. Мақәа дажәит, уаҳа наилымшо днеит, уашьҭа игәы ҭынчуп, иара дызҿыз аус иацызҵо дахьиааӡаз. Мақәа идунеи аниԥсах, абри аҷкәын дызлатәаз иқыҭауаа ааизиган, убыс реиҳәеит: абысҟаҩык рус еилиргахьан, абысҟаҩык рус далацәажәахьан, ргәы нымырхаӡакәа ақәнагара ҳәа ишьҭуан, шәааи абри ихьӡ еиқәырхара азыҳәа ак ҳаӡбап ҳәа. Иаҳаӡбарызеи? Еиҳараӡакгьы аҷкәыни аӡӷаби анеибаго рус маншәалахарц азыҳәа ихьӡ ашәа иалаҵаны иаҳҳәап, Ори, дада, Мақәа ҳәа. Иазыразхан абри ашәа Ори, дада, Мақәа ҳәа иеибаго аҷкәыни аӡӷаби ргәырӷьараҿы абри ашәаны инхеит. Мақәа иеиԥш аԥсҭазаараҟны ақәнага зыӡбо ихьӡ нхоит, убри азыҳәа ақәнага еснагь иазхәыцтәуп, аиашара адкылара аҭахуп. Уара иуоуа, иухашәало, иухаҳауа акәӡам, ажәлар рҟынтәи ахьӡ ишьҭухааз имԥсуа хьыӡны ужәлар ирзынхоуп дара зықәныҟәо. Ақәнага убри акәхоит, ақәнага иара ахьӡ аԥшаауеит. Иҭабуп, Арда Енвер-иԥа, уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Ҭабуп. Ажәлар абжьаҟазара, абжьацәажәара рҭахымкәа рҳәо еиқәшәо Анцәа иҟаиҵааит еснагь, рус дырны аиаша мҩа ылхны аиаша мҩа ианыло Анцәа иҟаиҵааит. Анцәа зышәициҳәааит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.